ឥឡូវនេះមកដល់ត្រង់ចំណុចស្វខាតតោភកវតាធម្មចិត្តប្រែញាតញោមចិត្តប្រែដែលសូត្រប្រែណ៎លោកចាប្រដឹងតែចេះច្រើនលោកចាណាឥឡូវបាយចាំសូត្រប្រែប្រែទេណាសួរទៅព្រះអនុថាតើស្វខាតតោភកវតាធម្មប្រែជាភាសាខ្មែរឲ្យស្រួលស្ដាប់ ប្រែមកថាជាធរយ៉ាងម៉េចខ្លះដែលយើងចំណាំសូត្រតកាលណាសូត្រឥតិបិសោចប់គឺពលំពីពនាមព្រះអង្គពនាមអរហង្គពនាមសម្មាសម្ពុទ្ធោព្រះនាមវិជាចរណៈសម្បណ្ណោជាដើមអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងចប់ឥតិបិសោញោមចំណាំសូត្រស្វខាតតោមែនមែនញោមអើញោមយាយមែនមែនចេះសូត្រអត់ ហើយដល់ពេលយើងសូត្រស្វខាតតោចប់យើងមិនសូត្រសុបរិបាណោមែនមែនចេះគ្រប់គ្នាណាញោមណាប៉ុន្តែខ្លែកយើងមិនដឹងប៉ុន្តែរឿងចេះថ្មជឿចេះគ្រប់គ្នាអ្នកច្រៀងចេះច្រៀងគ្រប់គ្នាហ្នឹងញាតិញោមកាលថ្មនៅខ្វៀលគោច្រៀងបរុសដែរតាញាតិញោមអីគៀងខ្លាចកាហ៊ីងឯនេះមិនធម្មតាឯណាឥឡូវលែងច្រៀងបានទៅមកនិយាយវិញប៉ុន្តែច្រៀងចេះ ចេះបត់អីបត់អីតែសួរតែច្រៀងទៅបត់នឹងដំណានិពន្ធអត់ដឹងយើងចេះពោលធោះចេះសូត្រធោះសុបរិបាណោស្វខាតតោឥតិបិសោតែមិនប្រកាសថាដឹងអត្តន័យនឹងទេណាញោមណាញោមមកមុខជួមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងញាតិញោមចាំស្ដាប់ស្វខាតតោភកវតាធម្មោមានន័យជាភាសាខ្មែរយ៉ាងម៉េចសនុកស្ដាប់អនុថាសុំមេត្តា วิสัยจเนียอาจนึงยลบ้านสมนิมนต์อนุโมทนีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ដែលមកធរតនត្យសញ្ញំប្រការណាម្ចាស់សូមនមស្ការលោកមត់លំអង្គកាយវិជ្ជាចិត្តក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យទាំងឡាយបីគឺព្រះពុទ្ធរតនៈមួយព្រះធម្មរតនៈមួយនិងព្រះសង្ឃរតនៈមួយដែលជារតនឯកដ៏ដំអដំខ្ពង់ខ្ពស់នៅក្នុងលោកដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាផន្តេមហាធេរៈបព្វិត ព្រះមហាថាតចម្រើនប្រសាទវោអស់លោកសាធុសាបរៈប្រស្រ័យទាំងអស់ដែលញាតិញោមទាំងអស់គ្នាបានកំពុងរៀបរយអរិយាប័ត្រដើម្បីនឹងស្ដាប់នៅព្រះធម៌វិសេសទេសនាបច្ឆាវិសាជនីនានាវេលាកាលនេះញាតិញោមទាំងអស់គ្នាអាត្មាគិតថាមុខជួរនឹងប្រហែលជាមកពីចាំលោកយូរពេកណាស់ញាតិញោមណា អត់ទេចាស់ជួថៃចាស់អត់បានជួបអីទេអត់បានជួបប្រភពឥឡូវជួបនៅជួបហើយទៅផ្ទះនៅតែអីទៀតអត់ទេស្ដាប់ធម៌ស្ដាប់ធម៌ទៀតអញ្ចឹងហ៎អូប្លែកនៅស្ដាប់ធម៌មែនអាត្មាស្មានតែចង់ទៅជួបមុខទេចង់ស្ដាប់ទៀតអាត្មាពីរព្រះអង្គនឹងជាដៃគូតាំងពីតូចមកដល់ញាតិញោមណា ไอ้พระมหาทายโลกถ้าใบคณีมันบานเตะแต่การณ์ใบคณียมเฮาเพลงจังยึดโยมมือเพลงมหาทายมือปีปองนั่งออกมายมจราจรเชียงยมมหาทายยมจราจรเชียงบ้านเพลงยังเล็บยังอัตมาเนาะยมนะจังอัตมาไปใบโลกเศร้ายมเมลกนึกอัตมายมคลังเชียงอัตมา ចង់បានទទួលឱកាសអំពីព្រះមហាថាដើម្បីបជាបកប្រែត្រង់ពាក្យថាស្វខាតោភកវតាធម្មោដែលញាតិញោមតែងតែសូត្រប្រារព្ភបទនៃធម្មគុណដែលជាគុណនៃព្រះធម៌ដែលយើងគោរពបដិបត្តិចង់ត្រង់ពាក្យថាស្វខាតោមកអំពីសុខពពបត្តិអពពបត្តិខាធិតបច្ច័យនិងសេវិផត
Trái tha sầm đai hai đôi lọ ó, bùn hai đôi lọ ó. Đôi dân rùm chùm môi nâng bát thả phẹ cờ vẹ ta thòm mô. Trái tha thóa, cứ bè đồ miên bờ phía trung trang sầm đai hai đôi lọ ó. Nâng trăng bát thả sva khá táo, phẹ cờ vẹ ta thòm mô. Trái nây sẽ kể đây chia phía xa khmai, miên nây dàng nây sông pra mạ hà thái nì môn trì. Sa thục ở lúc thái. Chẳng phải hạ lục thai và ông bàn bị chết. Khả nông bị tha xoạ khát táo thẻ cả vẹn ta thòm mồ. Phải thô đây và ông sống đầy thai đòi lỡ. Phải thô đây dư tự ông khả nê thlọp sơ đạp, thlọp đăng, thlọp lưu. Tự ông khả nê khả nông ca cổ rút ra nập bắt bỏ cốt bỏ sát tương lai. Thấy hạ lục thai lục bị chết. Bánh mến trong cho nên đề thà sva khá táo phẹ cờ vẹn ta thòm mồ. Chẳng nhận nhôm nè sẽ đập thô. Tôi dừng sẽ đập tam thô nè nhận nhôm nè. Tam sai thô. Mẹ bà này ta ý lộp tê thô. Anh chẳng anh và bà sẽ đập chẳng. Nhôm sẽ đập tam thô tức đằng à. Đằng ta của thô nâng thô dặn mấy. Hai vợ ông lược lang sầm đai thô sầm đai bị anh. Khá đông thô tê sơ nà mở kre tay anh tay sầm đai miên câu nỉ dây nét nhẹ nhóm. Đấy là lược thô trong trở nội nà mối chút nhẹ nhóm sẽ đạp chẳng khá đông mà trở nội nắng. Nhóm sẽ đạp tam để dạ cả sai thô nâng dựng đăng đạt tá. Thô nâng chong nỉ dây ẩm bì ở vầy. À lâu nấy quan tài lư ta sva kha tao phe cơ vẹt ta thầm mốn bệ thọ đại bệ đầm miên bệ phía bệ ông trung trang sầm đai đòi lọ đòi bộ phê chẳng đều chẳng bệ thọ đại bằng sầm đai đòi lọ đòi bộ phê nấc ta bệ thọ đại bằng sầm đai đòi lọ nấc miên say khla nục thay lọ chẳng mạnh khla để dương đang đặt thọ bằng sầm đai tới lọ sầm đai tới bờ xa thọ bằng lọ thọ bằng bờ xa bờ xa tròn ở vấy sầm mà nục thay vì say chẳng đi tám ca khu xong thì môn ăn mô tình yêu phân tê mà hà thê rẽ bà bất bà mà hà thái đòi chùm ràn chân trong nơi đài prai phía thà sva khá tao phẹt cả vẹt ta thòm mô vẹt thó cư vẹt đồ miên bà phía trung trang sầm đài hai đòi lỗ đòi bà phía đòi trăm trâu đòi lỗ đòi bà phía đòi trăm trâu nốt cư trong nơi thà vẹt thó đòi bà ông bà khá sầm đài chùm vua sọc xa ta nơi co tầm ớ tăng ẩm phí xa máy đây bà ông cung bộ thô đồ miên nữ bà ông tra đăng hai thamay cao ẩm phí bà ông xoay nâu vị mất tế sốc ớ rồi dạ cao phẩm phí xa bà đà xoay sốc phẩm buôn tháng ngày cao mơ cư miên xa hâm bà tây phúm bàn chốc mốc ả rạch tình yế nâu bà ông đầm bây ơi bà ông trung bà ca sầm đây nâu bà thô chẳng hai tờ vây ban chia tra đông liêm bà ông mân bà ca sầm đây liêm cứ bà ông ban dôn khơi nhầm phí đồng lây nây bà thô tha bà thô đại ban tra đông rồi bà bà bốt mùi bà ông cứ gồm ron á hai bà thô này cứ chìa thô đỏ đắm chìa thô đỏ vị sắt chìa thô đỏ lỏ ớt cho rớp ở vây đồ tây cây lên chìa khuyên chẳng bà sân bao bà ông chê tay sầm đây thô khuyên bộ cô na mùi mơ bà rạch tình yên núp bà thô ớt miên đầm lây mình chẳng nghe nhận nhóm đôi chìa thô nia về liều ca ni nhôm mà cha đam bốn có đà rết tình yên thì môn châm cả nà thơm à thiếp mốc sầm đầy đầm bay ơi bà thô miên đầm lây mình mê nà thơm à thiếp bì bà ơn ní ơi ta lưu mì krô một bán chê ta tê ơi ta khơi bôn chô tê khơi bôn chô tê bà sân là chân mên môn đồng mạc đó ní phèm ruông hai giấy nà nhận nhóm nó chân ca nà kê át đà rết tình yên thì môn sầm đầy bà thô nâng ánh ớt miên đầm lây mà cha đam bôn thì môn mà khai pi khai tục pê mà đo công lực rê thò miê sả nạ nhôm nạ prôm nâng prôm ở ra tình yên nâu bà thò tiết bao mình prôm mình bàn sầm đánh và thò tê ní cư chìa cách ai đầm lấy nâu bà thò mình chẳng ấy nhìn nhóm chẳng hát chẳng mến bàn đây thà ở miên bôn chè sầm đánh nhé mình chẳng mấy cái thà lục hình bôn bán nó nhôm nó chẳng hát chẳng ấy nhôm à thầm em chong khai tôi chìa lục lưu bôn bán đi chẳng bà thò miên đầm lây tế đại prôm ở rạch tình yêu bà ông hay bà ông bà ca sầm đáy bà thò nâng miên đầm lây
đầm bay nhang cây cứ ca ra tận niên nị môn ở cả lắm tiếng bẹt thoa nâng lên là o ất cho trăng đây thà bẹt thoa để ọp rôm sát ở kinh phật ẩm pi ẩm pơ à cỡ chúa tờ rác ẩm pơ là o ở kinh phật ẩm pi xịt cái đây tốt tờ rác xịt cái đây sọc tiếng bẹt thoa nâng ảnh ai thơ sát để chuộc chùm bé nộp khăn ông song xa rồi quát để chuộc chùm mũi nâng chùm non ở ruột phát ẩm pi chùm non tờ rốc xoăn tờ rạp hiếp hiếp đai miên thì cái đây sốc mình miên chẳng lo cứ sọc ái đo nộp bè nộp biển chẳng bè thoa đai bảo ông thật đây lõ cứ lõ trăng nâng nó nhiệt nhộm lõ mũi tiết cứ lõ trăng bạch đám lõ trăng bạch cẩn nám lõ trăng bạch chồng lõ trăng bạch đám trăng nấy đây bảo ông bà ca sầm đây nhỏ rồi dạ ca sai sở pram bè và xa nâng ái cứ bị ruốc nó nhiệt nhộm bạch đám tiền bạch cẩn đá có bị ruốc và có tờ đòi nấy khlâm xa tiền nấy khàng trong sở rộp nây sạch đấy có phở gọp ta đòi át thở ruốc nó nhận nhộm chẳng bệ thoa tên khăn ông sở máy đây phở ông cùng nâu đấy rồi hốt mà đo sở máy bay cho bọn này đấy bệ thoa nâu tay chia bệ thoa lọ ọt cho chia bệ thoa miên côn đầm lại vì xe sầm rạp nhang phở giao nây bộ cô nan nẹ bạc để bạc nâu thoa ai sầm rạch hái tên sầm rạch phở giao sạch đấy sốc chầm rạp bay cho bọn rồi hốt ta đo là nà côn tử chia sông ạ nà mô tình nên bà thọ đại bà ông trung bà ca sầm đai đòi lõ cứ lõ trăng nướng đòi bà bê cứ bà bê trăng năng chân khi nhóm bà cả nai chlai rì bà mọc bà nét xong bà mạ hà thái đi môn trì xa thủ tình ủ thái trì em chân là trì em bàn bà tay chúng bố nhiệt nhóm bà hình dây thì trì em riêng tặng tình nó nhìn nhóm đấy bà sân chia lọc sẽ đập thô tì xin nà chứ đàm tới chứ riêng mùm sân tập này tại bà mùm sân bàn sẽ đập hay mùm sân bàn riêng sôn thô à chứ đàm riêng tặng tình là nhông đó à lấy nhìn nhông đăng ạ à, bà ấn bà cá xong đây thô đòi bà bí đòi lọ à lúc thay lúc bà chạy thạ bà sân chia không yên nẹ mau ở rớt tình ní có mà đăng thạ tê dòng mấy nhìn nhông tôi tầm yên nẹ ở rớt tình ní ấy bà sân chia ăn ở đó tình yêu chê tệ tế bọn cực và bọn ngày sau chẳng chả ra nó nhận nhau chi màu nóng chô tình mà kê chọc mà kê tông mà kê chọc mà kê tông mà kê bạch đàn hà muốn này bắn tay vì ăn miên nằm lại cùng hai lại nè để bố thô nâng nó nhận nhau xong bây bà thô nâng vì ăn tầm lại phong vì ăn tầm lại chẳng khu đây nè để dây thô ăn tầm lại để ăn bì bà thô rồi bỏ bỏ ẩn nhưng mà bê khla nhìn nhau mà một thầy lô cha thì bê khla lô cha sọc khla bàn mì cổ bà em thầm ổng nhìn nhau nâng cùng thầy cha sọc lý mẹn bây tạc căn nâng thế đừng sọc nà thế nế bàn mì cổ bà em thầm ổng nhìn nhau hãy tê hơi tê hôi tê bê xa ma xam bột trông trạc tha thôi chết thôi chông ôi còn hót ấy lô cha chưa thầm ổng nhìn cùng gì ba này dễ chăm ơi kì ngạc kì đạp dường nhôm tu miên con trao nhiệt nhôm á bà sân này con trao nhiệt nhôm sẽ đạp nhôm nhôm này dây tới cư thập pin chật này dây tái bà con trao kìm sẽ đạp dây tới kì tập ca bạc dây cát kì mà lạch bạc nuôi hot mẹ nế nhôm nhôm mẹn mẹn nâng hai chẳng lồ cha cái đây ca bằng hạt bằng riêng là cha nâu của xuông thò mà ca à lâu nâng bạc vẹo của mùi cha đa anh tài chui rủm lực nhiệt nhôm chìa cha nâng cực khuya nâng đại ban mở riêng nâu của xuông nâng cha đa anh đại bà chạy bà quát bà bà bì bà nhà nâng bê khlác bô thó dường miên trong chỗ nách để trâu bồn bà tha miên cài da chùm lon để trâu để dây chăm để dây mạnh tích ta thàn lông buôn nâng dường mây cam mau khe ẩn lông cam tật thao khe và vô khe ạ với chô khe nâng dường mấy bồn tây tật bà sân chia kê mình sẽ đáp bồn tàn tây tớ chọc vào bàn ấy bà sân chia khăn ông rủng vông này bồn nâng tớ bồn môn bởi chay ấy miên khá vô thô tập khlèm nhẹ nhầm mình khlèm ấy đấy nó khlèm thô đầm bay ơi nẹ chôl bởi chay chôl lôi nâng sờ nóc vô mà chôl ấy nâng bà cây bồ thô bà cây ạc tha thì bài thô sờ nóc ấy kế chôn bà chạy lý hai đại thơ ở sạp thô ạc miên nẹ sẽ đáp nhận nhầm
ăn nhẹ sấp về, hãy bỏ ăn nhẹ sấp thò nâng thao bát nhẹ nhàng, thao cái bát sân nhẹ miên nhẹ sấp nhẹ nhàng, thao, hãy ăn tiết mình đang đặt đầm lái ba, bẻ thò đầu ba bẻ đầu miên được phía dạng nè, khá là tiếng mình nhớ, lư là sva kha tao, sma là sva nâng thò ấy, ở đầu lư sva kha tao đang là sva ấy nhẹ nhàng nữa, sva kha tao ôi bẻ sva hay tao còn thò đấy mình sùi. Là gì? Để dương sao đắng á nhẹ nhàng. Ta là bê dương đắng á. Mơ bê đầm miên và phiền mới nhẹ nhàng. Ta đắng hơi. Bảo prom mình mở ra tình yêu bảo kết hạ. Sát lộp tiền lai cùng bông tiền ngột ngôi. Khá đông càm, khá đông chùm năm tiền lai. Bảo sân chia. Bảo sân chia ta tha cốt năng và ca sầm đầy. Thô nốt sát lộp ạc sát về. Hay ca na ọt sát đáp. Bởi giao cháy đầm bay ca sầm đầy thô. Tớ bàn mà hà prom ấy, xa hàm bà tay prom nâng quạt mốc ở rớt tình nê. Bà đồ miên bà phía chì ông mà chắc xong đầy thọ. Bê đài prom ở rớt tình nê bà đang là thọ bê nâng thầy. Hay mà nụ tương lai cả nâng chưa tập prom đây nhẹ nhộm. Toàn tài prom khuôn anh mà ở rớt tình nê bà đang là ôi thọ bà ông. Bà phút xăm nạ cô đóm lọ mẹ, vì xe mẹ, ô cha mẹ. Tớ bàn sát lốt tròn trạp xa đạp nhẹ nhộm. Hay bà sân chia của bốt cụp ông. Chênh cha ông bi tờ cô nẹ cro tờ bố. Có ớt miên nẹ sẽ đạp đây nhẹ nhàng. Hà thà nẹ cro tu miên nẹ miên ớt bán nhẹ nhàng. Hay bà đồ miên bà phía. Cụp ông tay ta cao ớt mốc cư tờ cô sạp chỉ nịch. Sạp tức sạp thông tất mẹn sạp tôi tài chè. Chia tờ cô sẽ đạch. Chia tờ cô đồ ớt cha. Tớ bán riêng và đáo sạp lộp sẽ đạp. Xong bây dương xong mai ở lâu nâng lốt để chênh một bố. Ông đi xong nạ cô nạ cro một bố. Nâng sẽ đọc phun thlọp qua đó lốt nâng cô nạ cro. Cả một đại ôi bài xì rò ngay. Sẽ đập ấy lốt thà ấy cua sẽ đập ấy. À nâng miền và càng chăng nhẹ nhầm. Chưa thầm miền ấy nhẹ nhầm chưa thầm miền này. Anh còn ba anh miền. Cả một sẽ đập anh ấy tha ôi anh chê ôi. À lâu thư anh còn càng micro tì sạp và đau anh nạ miền chiêng phòng. Nè nhẹ nhầm ạ. Mà nó dương sắp ngay nó mà miền chẳng. Tại bà đà miền bà phía. Đào xa anh chẳng ấy bàn bà ông bà mơ mơ. Nó bánh chạm hà về lô cả nạ đang trầm. Cá thuyết bà tê miền ta trò cô. Ta trò cô nát đài là mà anh cua nâng chập bà đệ sản thị. Bà sân chia. Cá rau ông bì khát tỉ dạ trò cô nâng bìa mà nạ trò cô. Mình chồng màu tê nhẹ nhông. Bà ấy tê sân à ôi sát lộp mình sát đời xa ấy. Khuôn anh ta cố tiệt thảo. Tớ bàn bỏ cả khốn nông. Trò cố sát. Hay cả nà cả khốn nông ta cố sát. Sầm này bè cả đây. Chỉ nó ăn dương cả bị đam cả đây. Lưu ta sạch sở lánh á nhẹ nhòm mẹ nè. Lưu ta sạch bênh chất á nhẹ nhòm. Lưu ta sạch sở lánh mẹ nè. Hay bọt rồi bọt sạch. Đại là bọn và ca la sầm đây thuốc sạch lốt. Bênh chất khốn nông cả sạch. Tớ bàn bồ mở ra tình yêu bọn chăng á. Hay tê sạch sạch. Hay bọn còn vô tiết à. Bỏ sân bà ơ hầm bi tạc tha cột tầng. Bỏ thô cơ đầy. Bỏ vì nây cơ đầy. Thật nâu ca na tạc tha cột nâu ca nọ. Bỏ sân chìa. Nhiệt nhôm tầng ơ khuyên nẹ sẽ đạp thô tê sân nè nhẹ nhộm. Nẹ sẽ đạp thô tê sân nè. Bạn sẽ đạp thô bỏ ông. Biết bây giờ đó bỏ bỏ ông. Nếu bỏ ông trông trang tốt vậy ta. Thô a đó bỏ tạc tha cột. Cứ chia tạc tha cột nâu chìa mùi nẹ. Chỉ cử rồi bọn nè. Xong bây tay ta tha cốt bởi đây nằm biên ta hai cả đói. Bàn thô, bàn vì đây nè. Cứ chia sạc sạc đá rồi bọn nè. Nhìn nhông mềm. À lâu nâng phá ông nâu chùa môi dương này ta nhìn nhông nó. Nó nhông nó. Phá ông nâu chùa môi dương này ta. Hai đây bàn ta phá ông nâu chùa môi dương. Bố miên thô phá ông sạc đàm. Miên bây đọ an. Khai trời dương chân lên nhìn nhông. Hãy bảo ông trông ban bà ca xong đây thô mơ túc xong rạp sát lốt bà cao ít một toàn bảo ông ạ nhận nhau mẹ. Nhưng ca toàn ẩn. Toàn ẩn. Mà vì ớt đứng ban bảo ông bà đó sẽ than thô nâng túc. Ở dư cổ rục nế cổ rục ra nạp bạc tàm thô bảo ông. Dô đầm nào nâng tập cánh bà nợ biên rư co tập cánh ti bà đó mà sọc. Bà thô ra hai bẩm lưu lộn. Rút cai miên rốt tay như rùm liên. Cảm khăn bày thuyết cho lưu rụt riêng. Bà thô nút tiên bằng sạp tê nhẹ nhàng mẹ. Bà thô riêng chom rụt ao lửa ọ. Xâm lên nút có bàn của rốt. Bàn cát khăn ông vông trò cổ quốc. Miền sạc miền dốt. Chmua lọ bày nhẹ nhàng. Nhàng. Sạp bàn nế.
chẳng bè thô ra nâu lần đang nhận nhau mà khăn ông bày đọa lên của mối bè vì đây bày đọa lộ bè chạy thẳng thôi bè nợ biên bạc hay nói nhận nhau thôi bè nợ biên bạc hay à lâu nâu bạc ở toàn bật đây bằng khu miên nẹ tao nhận nhau đó nâu bạc sọt ngay nâng bằng khu miên nẹ tao hay bà ông trông ra ta à lâu nít thôi bè nợ biên bạc bạc tăng đại bê bà ông ban ra mà lấy bị quan chiêm chín năm mai nhận nhom toàn bật đây phần khuyên nè tập bài thuyền đang tên nhận nhom thuyền chọn nhà chơi chọn bài thuyền ai nhận nhom mình đai bàn nè tập bài thuyền bật thuyền đang tên bao chủng hóa chạm sạt lốp tài sạt lốp ập đăng tài thuyền bèn là biến bài tê nhận nhom mẹ mình nuôi dương lo giang na công tài làm mình nuôi sát giang na công tài cọ tài thôn tung lơ mình nuôi ná bề thọ và đau sát than tốt không khăn sát đan của cô nát bề thọ nu ắt chửi riết bề thọ nu ắt chết bề thọ nu chơi ắt si na nhom bề thọ nâng ắt chết chết ắt chết chư tế áo tế nhiệt nhom sát lạnh thọ bạc để bạc thọ rụp so là o riêng cua sát lạnh tài tranh là o chết cầm đặt chìa mình du phẩm mán rụp chửi riết ai chết là o chia mình trả lại cả nhớ nhận nhom chết lo nâng lo để xa miên thọ hay bảo ấp thọ tuổi du bàn lo là nhôm đó là nhôm đó giang nam minh nhiệt nhôm mà nô để xa cứ đục kia để nhôm khơi sầm lăng tóc sạt mà nô để sầm lăng mập lép cứ sầm lăng tóc khơi sạt còn a thà sạt đã nhiệt nhôm khai để sạt chết không ao của miên đã nhiệt nhôm trường chưa nhiệt nhôm hay mà nô để sầm lăng tóc khơi nhà cọ còn a thà kia cọ sầm lăng bơ tao khơi khao khao ao ao khơi ao đai sầm bút đai khao đai cầm a ta kê nâng ạc rõ cầm a ta kê nâng ăn tay chất rồi bỏ kê dương ở toàn đằng tay bởi cho người đăng tay chất nô lo mà nó sát mình sát chất nô miên bệ thô nâu chữ môi nẹ miên thô nâu chữ môi xong chất đăng ấy nhận nhầm chất dương sọc ngay nâng ở ti ho đôi tự cọ vô một class C chẳng á để nhận nhầm đã đăng ấy đại lưu biệt đại class C tôi coi bờ trong ai cô ca của là trong ai kha được bảo cô chul thì sẽ chia viên thì chia là ó tôi dương đại không thông tôi coi hay đại tôi coi đầu tiên đất bàn về tôi chia ba mình đại class C tôi coi vì ở tôi chia nhẹ nhàng mềm mềm nhom giang nam minh chặt nhom năng ạ vô bẹp thô đang vào class C đại bàn tôi chia nhẹ nhom đấy vô mau class C chủ môi đang chết nâng thô nâng đầu chủ môi bàn ao chết từ chết bà mình nhộp thô nâng mau tê ôi khá đau rò ngay nâng nhôm phải mấy vậy bà sân chỉ ọt vô mà class C tê nâng nhiệt nhôm ôi khá đau ọt say nhé hay à khá đau miên say khá đau thò mà đá cái đau đang cầm rất nơi ông xa cái đau tài chất để cái đau ọt say đi nhôm mà đang cầm man mơn ông xa mà nu ca na chất cái đau ai tích mà bật tê nhiệt nhôm đấy mà nu ca na chất cái đau bị phục lục tàng mưu sừng kriêm nhiệt nhôm mà nu ca na chất cái đau cua xa tàng mưu ọt miên sụp hẹn mình khô tê nhiệt nhôm mẹn mẹn nhôm chẳng bóng trông ta xong đây vừa thốt đôi ló đôi vừa quay mộng chẳng thấy bóng xong đây đã bệ thọ miên bạ rì yết tề thọ bạ đệ bạ tề thọ bạ bị vế thẹt thọ miên bay nắng đấy nhận nhom à lâu mà xuồng nụ thai định mất bạ rì yết tề thọ nụ thai đại vọng trong ta sầm đai nhận nhom đại lưu bạ rì yết tề thọ ấy đại lưu lục tề hai chàng ấy nhận nhom nhom ơi nhom khang đi mày tấn nhom khang nô lên chao ấy khang ngặt má khang đi khang đi khang nụ thai đại lưu bà để ra thì thôi nhà ông đại lưu ấy đại lưu ớt ý tòa sợ lót bà để ra thì thôi nhà ông đấy bà để ra thì thôi bà bị bà để thôi rứa có bà tịnh bà để thôi rứa có bà bị vế thẹt thò chẳng xua nội thai tập bà để ra thì thôi đại vọng sầm đây tập bà để ra thì thôi nó thôi say lưu tập bà để ra năng xong mà nội thai phải chết đời là mồm ai sắp ban là xong ở đây tình yêu này môn ai là mô tình yêu thân tê mà hạ thầy ra và bật bà mà hạ thầy nói chùm ra nhiệt nhôm khang mà thầm ai chân chiếc nói chùm đó lâu bay chạy chạy khá đi ở xe mà phụ thẩm định nói chùm đó khang này mà hạ thầy khang này thầm ai tập hợp nói nhôm khang là thầm ai nói
chăng nó khôn ông Phật Phật Thầy Đại Ca Đại Phật Đồng Hiên Phật Phía Phật ông Trông Trác Sầm Đanh ở vây đây bằng hôi chanh ông Phi Phật ông Phật ông Phật Giá Ca Sa Sầm Pram Phật Vật Sá Hào Tha Phật Thọ Phật Thọ Bà Dương Sầm Đanh ở vên chăng ai miên trần rồi hốt đo tâu bầm bay mơn buôn quân Phật Thọ Mạc Khăn Đại Bàn Cháy miên Phật Sổ Tâm Tạp Bày Đó miên Phật Vị Thọ Mạc Bày Đó nâng miên Phật Vị Nế Dạ Bày Đó bọn tay bà thua để dưỡng bay anh trai nhờ khlây bọn tay tiên máu cứ miên bay giang đôi mà hà thai lực lang khẳng đau miên bà bà để giá để thua bà để bà để thua nâng bà để vi thẻ thua bà giang nâng mình chẳng ai nhận nhầm nó chẳng bà ông chẳng đang ở bì bia tha bà bà để giá để thua bà bà để giá để thua cứ chỉ thua đài cua qua bay riêng sau cua qua bay xoa chế cua qua bay tận tình để nhiên nhôm lo sau thà xoa kha tao phê cả vẹn ta thom mô bà bà để giác để thua cư bà trái bà đọa chia thua cư bà đồ miên bà phía trông tra tầm đài nháy đòi lộ ồ kinh nông nắng miên tiết thà bà bà để giác để thua chẳng bà bà để giác để thua nắng coi chỉ tiết phiên bà đau rồi bà bà ông đài con tay sầm đau nấy tờ trắng đầm bay sắc xa riêng sâu nó nhiệt nhóm ca xa chia ca tổn tinh ca tổ con đời chia diêm trong ca riêng nâng hao tha bạ để gia tể thoa đôi chỉ nhiệt nhóm thơ lo tại sâu tha bột thang xa là năng kê cha mỹ hai ở chăm được con ông sầm đan ở chất để tệ bệ sao phẹt của vi a ra hang sa ma sam put tho vai chia cha ra na sam pan nao sau cả tao lô cả vi tu ở nốt tờ rao bộ rê sở tem ở xa ra thay sa tha tê vẹ mở nô sa năng cho put thật côn mở vẹ nâng sâu tiết mau sva kha tao phẹt của vẹ ta tho mô đời tho nhiên nhôm sâu nở ma sở ca thvai cùng cúm đàm bay ở trăm mốt đàm bay ở nghi sru phần ca sốt nâng hao thà prác bạ rời gia tử thò rồi hốt đo đo prác sang cục bỏ ăn đời lúc riêng đời lúc xa chia sô tăng bi xạ kê xàm phụ thê dê xoàn ta bạ để thiên dân tân mà ca trào cổ đê xây kỳ lý mà nôn thò mà chạy chia đàm đây chẳng thò tầm ơ nâng đời dương tuần tính đời dương xa chia hao thà bạ rời gia tử thò bạ rời gia tử thò mộng tì bà rệ bò bát ạ bà thiết nâng tệ bà chạy bà thà sát để chiết đa bẩn đất qua bầy riêng đa bà cốt qua bầy tuần tình bát vì cả hà thà bà rệ gia bộ nệ tạp phìa tệ chỉ bà rệ gia tệ để bà thà sát để chiết đa bẩn đất qua bầy riêng qua bầy tuần tình tròn chăm nâu khôn ông sản đàn để chất bà luôn hai giấc tổ xà chìa nâng thoa đại bà ông trông bà ca sầm đài nâng hào thà ព្រះបរិយត្តិធម៌សូមអនុមោទនាចឹងខ្ញុំកណាឆ្លើយរៀបរាប់ប៉ុណ្ណេះមានន័យលើខ្វះយ៉ាងណាសូមព្រះមហាថេរបស់អង្គជួយបំពេញបន្ថែមសូមព្រះមហាថេរនិមន្តជ្រាបតសិទ្ធវេជ្ជនឹងកហិង្សត្វាខ្ញុំកណាបានស្ដាប់នៅពាក្យពេចន៍នៃការរបស់ព្រះអនុថេរ ចឹងញាតិញោមបានជ្រាបហើយបរិយត្តិណាញាតិញោមញោមខែអាត្មាអើយ chịu nắng mấy nhom và bà rị giặt tệ thò nãy nhận nhom nè bà rị giặt tệ thò bàn này thà thò đài sốt đài tuần tinh đài vạt xì rất là nghi bà rị giặt tệ thò tham thiệp nắng lục thai cái đây lồng chặt cục on cái đây để nấu sặc xa tăng pi bồ tát cả và tham mà sặc xa bồ tát cả anh lục vật chia lấy bồ tát cả vật chia lấy bất cả sắc con và chia lấy cứ cùng bông ta sắc xa đâu bẹt bạ rị giác tệ thọ vô lấy nhẹ nhõm nắng ngay cái hà đã nấu sắc xa bạ rị giác tệ thọ tận tinh đôi vì yêu co mà lấy ấy nhẹ nhõm cha lọp sốt lọp buốt lọp riêng tàu riêng vì yêu co mà lấy ấy bà ọt chấm rồi thiên rồi phải chạy khơi nhẹ nhẹ nhõm ọt chấm ạ cả ra ắt chăm sẩn thị ắt chăm sẩn ma ắt chăm mặc xa ắt chăm cất ắt chăm cắt tất cả ấy nâng dương ở đó thiên ở đó phải chạy khơi nhỉ toa tẩy dương tuần tinh ở chăm bàn dương chạy prai và lấy nâng chạy nhẹ nhàng hay mà nâng chạy và lấy
còn bao đây nó nhiệt nhiều men ban đây ta riêng ấy rung chạm đây khơi bao bờ lầy phòng nó nhiệt nhiều men ban đây thành chân tê bên khác bịa không ai sọc ngay bỏ cọc ăn từ đây phía xa và lấy sân bẹ cả đa rứ chiêng bẹ cả đa nhiệt nhiều đằng ở nhiệt nhiều mẹ sọc xa không ai sọc ngay đằng ấy bên khác men bỏ cọc tại nhôm trai chơi nhé nè bảy nhôm ăn bờ lầy tỏ xua lục song đây nó nhiệt nhiều bên khác hay tham mình uất lục xong tê bằng sắc xa bây giờ bà lấy hay khơi nay khăm ai nâng mình men prai chênh ta mà sầm niêng nâng ấy mình men prai chênh ta mà nay nâng ấy nhẹ nhõm prai chênh nay hay yul nay hay bẩn yul nay ở nhõm đăng thà bịa nâng mau bị say nay tiệt nhẹ nhõm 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 khang là nụ thai ơi chả nữa nữa khang má sẽ ta ta bạn trọc này anh nghĩ đi nâng tha tháp bạ rì giác tả thọ sắc xa nhẹ nhóm sắc xa bà lây sắc xa bà vỉ nây đại đăng tha bà ra chịu buôn nâng xây xong kia rì xe đọc bay ạ rì giác tạ bì nây sử kì dạ bà chết tả dạ xam sắp sân thi cả bà chết tả dạ cao bì bà đỉ tê dân đây dạ buôn sử khay yô vát chất sắp pram lục bà vay chạ sử khá bọt ấy chân ta à nâng ấy đại cư ca sắc xa nâng ao thả bạ rì giác tả thọ nhiên nhóm đại tuần tinh để vạt chia sọc ngay sốt sọc ngay đăng ẩm pi tệ bệ sao vạt khát tao sổ bà đệ bàn nào tiếng ơ nó hào thác bà rì giác để thò cho bà rì giác để thò hai là nụ thẻ bà sân chỉ miên tại bà rì giác để thò ẩn miên bà rì bà để thò rứa khá thả miên trâm tại bà rì giác ai bà rì bạc ẩn miên ta ở bộ phút xa xa này dương là ơ tế ở nụ thầy mà nụ thầy bởi chị này nâng mạnh tích sân ta miên trăm tại bà để giác bà này tại chê rốt mọt bày đọ chê trăm mọt ạc thà cả thai dương cầm bì đầy ca đăng tay ọt bà để mắt ai chả đẹp xa phút xa xa nạc bà mươi mần bán xong mà nụ thầy bởi xây chân yên là môm ai sẽ đạp nà xong đi môn ạc nà mô tình yên thân tê mà hà thầy ra bà tất bà mà hà thầy đòi chùm ràn chẳng trăng nay tha pro sân ba miên tai pre pa để giặt để thọ hai mình miên pa để bắt để thọ nốt ta pro po để sa sna nó lo tê cứ mình lo tê nát nhạt nhòm chẳng là vậy cái đó vía sầm khang từ lơ ca pa để bắt mình men sầm khang từ lơ ca chạy đê mình chẳng ai nhạt nhòm đó ô tì ho thà con nhạt nhòm riêng ba thân nã anh nút mình đứt sao tại ở chạy vơi lấy bầu còn ba ấy nhòm chạy ở ở chế đề đôi chia bệ sang khăn ông bộ tư sắc sanh tiếng phỉ khâu tiếng xa mà này dịch hay dù vót chất sở phán cờ chạy nia sở nàng kẹ đọc cờ chạy sốt rút môn dần dịch hà bọt đọc toàn ở cam đọc này khăn phỉ khâu chạy tăng ở phí bà rai chết sang khía tử xe anh ấy dự ta ấy sọc rút chạy tầm ớt sốt rút môn con ta đó là mơ sở cam ở phía này ca phở phất rồi bọc phỉ khâu xa mà này nó ông này chứ riêng chứ riêng tử ông na tuột bao tàu ông na mơ tu rồi tu rương phía chạy thầm mơ tàu ông na trâu tục băng thầm nánh tàu ông na stui trái tàu ông na liên cục vung tàu của Phật Sa Sna lo thế dân nhiệt nhộn lo ấn à tề lâu phải cha có đôi khi nè sốt bút thang sa đà nang kê cha mi thom mang sa đà nang kê cha mi sang thang sa đà nang kê cha mi rồi họ đo sự khác bót thằng lại pram để xong xa lầm phi bạc xong để dương sốt dương ai tha tam ban vi cứ chìa ba để giá để thọ con ta ở bay đây sầm khán cứ ba để thọ bê để tranh thoát lầm phi ca sầm a tiên vì mục bạc xong tâu ta dương ba na để ba ta vi rẹ mà ni để dương tha chùm phu mục bạc xong thạc nhâm và ca na lên sầm lạp sát nâng ta chốc sầm lạp mê này ớt bạc xanh bạc tha tại mục lốt tao đo nó tiên lô tiên tru tiên uôn tiên sầm nánh dơ tao bong trai giờ tôi stui trai giờ tôi rock trai nó miên khoan ba tay ớt lò tay na nhiệt nhộm chẳng đại phải che thà prepota sasana bất bạc cát mình men sầm khăn từ lơ ca chạm phật thọ thế thà ca chạm phật thọ cứ chửi rương lò hai còn tay còn tay chia chẩn đau mũi đầm bay chúa từ đó cả bạc để bạc na nhiệt nhộm chẳng phải che này ở cây mau tha bảo miên tay prepota để giặt để thọ tay mình miên bạc để bạc để thọ prepota sasana ớt lò prepota sasana อัตรีจำรานพระพุทธศาสนามันทัดเทกงวงบานอยู่ไว้เตสงประมาทานิมนตรี